mus pw os, ib tsam li koj sib los. Es kuv mus pw teeb nim os. Lab rau kuv, lab rau. Peb pw lub foob pem ko mas lub foob pem ko zoo zoo nkauj. Nyiam, mus si, ib tsam tham tej no li dhau. Tus niam tsam mus pub npua no yom. Tsis tau zoo ntau. Ua cas tus niam tsam mus pub, ces koj ntxhais tsis tau los. Cas koj tsis muaj taub hau li na? Tsis tau no. Txawm koj los los niam laus. Tus no yog niam, niam tau qhawv koj lam ua. Peb tso ntuj peb mus pw yom. Tau tso ntuj tham tej no coj tav su xwb mus ua mov nyiam noj. Tab sis kuv tsis tau cug thiab ces kuv mus ngum. Kuv twb tau los na. Kuv twb tshem mov txhob xeem. Lab rau, tav su thiab ces ngum tshiab os. Koj tsis ngum tshiab los? Kuv sim nyiam mus ncig teb chaws na, koj puas nrog kuv mus a? Lawv twb mus ncig teb chaws tau tshuav wb, wb mus pub npua. Es koj xav mus ncig teb chaws mus mas. Koj sim mus na. Lawv peb kom koj mus deb, koj mus deb koj tsis ntshai. Tus niam txawm hais tias, niam, los qhuav koj mus, es lawv tias koj tus niam thiab ces koj tsis muaj.